Low fire lang po. Para hindi masunog. So we have here rolled bars. So fresh. Look. Fresh. Then Add some add parsley. parsley. And now the two great fish. And we add fresh It's two. rolled bars. And close. And cover. So ayan guys. Lutuin. Low fire. Ganyan po. Oh my God. So yummy. So ayan, ating na pong nabaliktad. Look, oh my God, so lekker. Low fire lang po. Para hindi masunog. A few moments later. Ayan guys, magpainit ng tubig. Then, lagyan ng olive oil. At tayo'y gagawa ng... Sasababihan mo pa. Gawa tayo ng couscous. There you go. Tapos, halu-haluin lang po. So, ayan. Takpan. Wala. And couscous is done. Ganun lang po ka-easy. Magpainit ng tubig. Tapos, put olive oil. And put couscous. Ayan. It's done. So, ayan na yung fish. Katakam-takam. Happy tummy na naman si Beth. Look. Oh. Ang sarap naman yan. Yummy. Fresh fish. Look. Oh my God! Wow! So, ayan guys. Naluto na. So, go, chef. Yeah. Wow. Look. Kung hindi ka pa naman gugutumin pag ganyan ang ulam. Oh, with lots of tomato sauce. Yummy. Happy tummy again. Qua si mangia sempre. Qua si mangia sempre la cucina di Jubet. Sempre mangiamo. Senza mangiare. So, ayan guys. So, ayan ang couscous. Ilagay ko dito sa aking fish. So, here we go. Ayan po. Final product. So, ayan guys. Kain tayo. Yummy. Oh, look. Ang sarap. E c'è il prezzo. One eternity later. Gelato con... Ma sai, che cos'è? Crema di ricotta? Non credo.
campagna, penso. E questi sono... Cosa è fatta con? Cioccolato. No, no, Sì, era fatta cannoli. la cassata, una Cannoli. cassata fatta con... Cannoli. Aceto. Cresciuta. No, la mamma non ci somiglia ora. No, io ti ho detto, ti Però ricordo. era così, sempre doveva prevalere in tutto. La grazia Anna quando... Vabbè, ma tu le puoi poi tutte le onde, Io così. non avevo ondolate, ma io Poi proprio decisi. della Zianna mi faceva... mi colpiva. In maniera La zona dove disgraziata. abitava. Dove abitava la Zianna. Ti ricordi quel palazzo abbandonato? Mi faceva una pena. Spesso le leoni. No, ma ora funziona, ora funziona. Sì, sì. Già tu. Thank you guys for watching. Thank you. Like And subscribe. and don't forget to so guys. We have here pork bola bola with miswa and patola. So yummy. Hello. Delicious, healthy, delicious, yummy. My menu for the day: cooking with Belle.